أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Azul fell-awen a leḥbab, aql-aɣ nuɣal-d tura ass-agi. Newwi-yawen-d amaynut. Ass-agi ad nehḍer ɣef yiwet n teḥcict umi qqaren azegḍuf, s lefransi l'ortie. Llant tlata les types d'ortie. Tella tezegḍuft-nni tamecṭuḥt umi qqaren Urtica urens. Yella uzegḍuf urumi Urtica piluliflora. Yella Urtica dioica d wagi. Wagi d azegḍuf i d-yettemɣayen seddaw tliwa. Sin izegḍufen-nni imezwura ttilin kan deg ccetwa d tefsut. Ma d azegḍuf-agi, zoom-it kan ar dagi. Wagi i d-yettemɣayen seddaw tliwa, wagi yella ula di mois d'août. D wagi i yelhan mliḥ mliḥ i la santé. Bien que ula d wiyaḍ-nni d lɛali-ten. Uqbel ad nkemmel di dders-agi, ad awen-d-fkeɣ yiwet n tsarut di la médecine. Leḥcic i d-ixeddmen un effet, yettdawi le même effet i d-ixeddem. Matalan, lebṣel, ma yella yesruy allen, yettdawi allen ma ttrunt. Merruyet, ma yella txedmeḍ s anzaren-ik ad d-tɛeḍseḍ, yettdawi aɛḍas, win yesɛan la sinusite chronique yezga iɛeṭṭes. Azegḍuf-agi ḥemmleɣ-t, ḥemmleɣ-t aṭas. Llant les plantes cebḥit, ad tent-twaliḍ, mais elles sont toxiques. Llant les plantes ad tessamiḍ, ad k-id-sami, tesɛa asennan, am inijjel, am uzegḍuf, am tsekra, les plantes épineuses. Tigad-nni akken zdaxel lhant, s berra elles se défendent. Donc azegḍuf c'est l'ami de l'homme. Iwacu mi yeṣleḥ? Imi nniɣ-awen azegḍuf yettdawi lɛibad, yettdawi iɣersiwen, yettdawi ula d ttjur. Ttejra aɛǧaba, ad tehlek tqarṣt, matalan tesɛiḍ taqarṣt ɛzizet fell-ak, tdewwaḍ, tewwiḍ-as-d ddwawi, tegguma ad teḥlu. Txedmeḍ-as ula d uzzal zdaxel, kini d uzzal i txuṣ, txedmeḍ-as uzzal tegguma ad teḥlu. Ad s-txedmeḍ tagi ad teḥlu. Kkes-d azegḍuf, xemmeṛ-it di tbettit n waman neɣ deg ubidun n waman pendant une semaine. Kkes-d une grande quantité. Melmi yebda yettdécomposi, ad tesweḍ yes ṭṭjur-nni. Yettak-d un très très bon résultat, ad tuɣal ṭṭejra-k ma sha Allah. Yettdawi aussi buseṭṭaf, ad txedmeḍ i buseṭṭaf, buseṭṭaf-nni aɛdaw ibawen, iḥellu. I lɛibad, ansi ara nkumaṣi? Ad k-d-iniɣ ad nkumaṣi si l'anémie. Aqcic ma twalaḍ udem-is d awraɣ, ur yesɛi ara taceṭṭiḍt tazegzawt, ɛqel belli yehlek. Am ṭṭejra tawraɣt. Awraɣ, awraɣ i tewreɣ yakk les pâleurs, les anémies, les cancers du sang, yettdawi-tent uzegḍuf. Azegḍuf aussi, ad yili deg lbal-nwen, lejdud-nneɣ tetten-t. Tetten-t ama di tbazint, ama di lbaṭaṭa. Tetten-t di sekkif, xedmen yes acrab di sekkif, sekfen-t. Ulac wara sen-imilen, d nitni ara ɣ-d-imilen di at zik. Jerrben leḥwayeǧ, seg-sen i d-neqqar. Ɣas ur kcimen ara ɣer likul, meɛna cebbaɣ-ten ɣer likul, neqqar seg-sen timusniwin. Azegḍuf sexdameɣ-t aussi i l'asthme, la bronchite, tusut, les différentes allergies, ama d la sinusite, ama d l'allergie cutanée, yiwen yettuɣal uksum-is d azeggaɣ, yesɛa lḥebb, ama d le psoriasis. Tikwal nniḍen ad yettruḥu yiwen ɣer ṭṭbib alamma icukk akk deg la médecine, ad s-yini waqila wagi d ttmesxir, d ttmesxir. Tikkelt mertayen, telt merrat, rebɛa merrat, aucun résultat. Mbeɛd ad as-yini ṭṭbib aql-ik ad tettqelliqeḍ, ad s-yini awladi ur as-ttqelliqeɣ ara, aql-i labas ɛliya. Ad s-d-yimposi ad yečč les tranquillisants, les drogues, Temesta, Lysanxia, Lexomil, d wagi, pour camoufler leur échec, les médecins utilisent, usent et abusent des tranquillisants. Ma yella win yesɛa yettdabbaz ufus-is, yettdabbaz uḍar-is, yettdabbaz une partie di le corps-is, d tiyita s uzegḍuf. L'hernie discale, l'arthrose cervicale, le nerf sciatique, atah ddwa. d ayen i yettekksen leqriḥ. Win i k-yennan dhen s zzit, l'hernie discale ur iḥell ara. S tassemt deg ulɣem ur iḥell ara. Sexdem aẓekḍuf, sexdem ayen itteqqsen, ayen iɣeẓẓen. Ad yeḥlu mebla jeddi-s, je suis sûr et certain, pour l'avoir expérimenté pendant 30 ans. Aẓekḍuf, amek ara t-utiliziḍ? Ad teddmeḍ une grosse poignée. Ad tegreḍ ɣer litra n waman, ad t-id-tesrekmeḍ 1 à 2 minutes, il faut pas trop bouillir. Ad yerkem 1 à 2 minutes, c'est suffisant. Ad teǧǧeḍ ad yismiḍ, ad yeffitri. Un grand verre le matin, un grand verre à midi, un grand verre le soir. Pour les adolescents, i warrac imecṭaḥ, efk-as un verre moyen. Pour les enfants en bas âge, efk-as un petit verre. Il faut adapter la dose à l'âge de l'enfant. L'anémie, wa kini awi-d les abats iyuzaḍ, les abats iyuzaḍ ččuren d les toxiques. Les toxines. Wa kini awi-d leɛdes, ẓḍi-tt, tettak un bon résultat. Awi-d tamant, xaṭi, alamma tessexdmeḍ aẓegḍuf ara teḥluḍ. Fehmet-iyi annect-agi. Aẓegḍuf d lɛali-t i win ixuṣṣen les globules blancs, i win ixuṣṣen les globules rouges, win yesɛan l'hémophilie. L'hémophilie-agi ixuṣṣ les plaquettes. Ma yella twalaḍ yiwen yezga d awraɣ, efk-as aẓegḍuf, ad yeḥlu. Et le cancer de sang, la leucémie, aẓegḍuf d lɛali-t. D lɛali-t i les rhumatismes, d lɛali-t i la prostate, d lɛali-t i l'arthrite. L'arthrite mačči d l'arthrose. L'arthrose, l'arthrite weḥd-s, l'arthrite weḥd-s. L'arthrite d aẓar i ireglen deg uḍar. Ad d-yekker yiwen ṣṣbeḥ, ur ineggez, ur yeɣli, ur yexdim effort physique, yettkuḍur. D acu i d ssebba-s? Ssebba-s d l'arthrite. Win k-yennan yettdawi l'arthrite yeskaddeb. Yettdawi-t uẓegḍuf. Ad tesweḍ aẓegḍuf, neɣ ad teččeḍ aẓegḍuf pendant 3 semaines, ad teḥluḍ. Aẓegḍuf yettdawi toutes les hémorragies. Ama d afunzer, ama yiwen yessusuf-d idammen, l'hémoptysie, ama yiwen yezzazzal idammen par les hémorroïdes, toutes les hémorragies, toutes les diarrhées. Aẓegḍuf d lɛali-t i le fibrome n tlawin. Nniɣ-d ad d-ddmeḍ une grosse poignée, les parties aériennes. Ma yella pour la prostate, xaṭer yettdawi ula d la prostate, ad d-ddmeḍ même la racine, y compris la racine. Une grosse poignée, waḥed n 40 grammes, dans 1 litre d'eau, bouillir à peine 1 à 2 minutes. Laisser reposer, filtrer, ad tesseḍ trois verres par jour. Win yesɛan l'hernie discale, l'arthrose cervicale, akken i wen-d-nniɣ d lɛali-t. Pour les allergies saisonnières, les allergies cutanées, il est merveilleux. Et la chute de cheveux. La chute de cheveux, qqaren-awen-d akk aẓegḍuf d lɛali-t la chute de cheveux, mais ulac wara wen-d-issefhmen amek ara t-utiliziḍ, le mode d'emploi. Ad d-ddmeḍ aẓegḍuf, ddez-it, gzem-it s lemqes, ger-it ɣer tqerɛet, kemmel-as mačči s waman, kemmel-as s lxend, le vinaigre. Ma tesɛiḍ le vinaigre de cidre, lxell n tteffaḥ, Allahumma barik, ma ulac sexdem lxell n. Mbeɛd ad d-tesmireḍ ciṭuḥ si le vinaigre-nni, ad t-diluiḍ dans de l'eau, ad txedmeḍ les rinçages pour la chute de cheveux et pour la pellicule aussi. Même win, la chute de cheveux d'origine interne, win yesɛan une déminéralisation, ixuṣṣ lmaɛadin, yuɣal yettruẓu ucebbub-is, yettneccaw-d ucebbub-is. Netta ama d lɛebd, ama d aɣersiw, amek ara tɛeqleḍ s'il est en bonne santé? Ad tmuqleḍ les poils, les cheveux chez l'homme, les poils chez le chien, chez le chat, chez la chèvre. Ma twalaḍ texxenčew yakk, xerben les poils-is, ttneccawen, c'est qu'il va pas bien. Win itessen aẓegḍuf, win itessen aẓegḍuf d tissit, ad yeḥlu, ad s-d-yawi les minéraux nécessaires, ad yeffitri idammen, c'est un diurétique excellent, il active les reins, ad yeḥlu, bi'idn Illah. Ok? Et la paralysie, ma yella yesɛan la paralysie, il est excellent, c'est des flagellations. Merci, ar tikkelt nniḍen, tanemmirt.